Kiki, si koala kecil, punya satu rahasia besar. Ia takut ketinggian. Teman-temannya selalu bermain di puncak pohon besar, makan daun termanis di atas. Sementara Kiki memilih tetap di bawah dengan alasan, daun di sini juga enak kok. Namun suatu hari, para koala mengadakan kompetisi. Siapa yang bisa mencapai dahan tertinggi lebih dulu? Semua koala antusias, kecuali Kiki yang pura-pura sibuk membersihkan kukunya. Tapi teman-temannya tak tinggal diam. Ayo Kiki, kamu harus ikut, pujuk mereka. Dengan gemetaran, Kiki mulai memanjat perlahan sambil menutup matanya. Setiap langkah terasa menakutkan, tetapi ia terus berusaha. Sampai akhirnya, Kiki berhasil mencapai puncak. Teman-temannya bersorak, tetapi angin tiba-tiba berhembus kencang. Kiki kehilangan keseimbangan dan tergantung terbalik dari cabang pohon. "Tolong!" teriaknya panik. Setelah ditolong, Kiki berkata, "Sudah cukup, aku tak mencintai pohon yang pendek saja." Edsems the sewed, mod spray se bos fukubordes, comes just when you're elethkan rasa takutnya.